تعسر علينا، رب أتمم لنا بالخير. إذا فتح لك وجهة من التعرف فلا تبل معها أن قل عملك. Apabilo dibukakkan orang bagi engkau akan satu wajah daripado makrifat, baalah apabilo, mangko janganlah hirau engkau saratonyo makrifat itu, bahwa sedikit, dengan fathah hamzah, qalla, amal engkau. Ini kok tinggi kaji kini ko, eh. Mawailah, apa, mambicarakan makrifat. Artinyo, dengan sedikit amal engkau, ai biqillatin amaluka, biqillati amalika. Artinya, dengan sedikit amal engkau. Jadi, apabilo dibukakkan orang bagi engkau akan satu wajah daripado makrifat, mako janganlah hirau engkau, jangan hirau, maksudnyo jan awak maraso khawatir bana gitu kan. Nah, saratonyo satu wajah makrifat tadi itu, bahwa sedikit amal engkau. Di ketika makrifat tadi dibukakkan, waktu itu amal awak sangenek, ha, tu mausuah di ati. Jan sampai mausuah lo di ati. Tu kita caliak selanjutnya, Bapak. I'lam anna salika la budda lahu fi sulukihi min kasratil a'mali liyaqta'a iqabatin nufus wa yasilu ila hadratir Rabb. Ketahuilah dek engkau, bahwa sungguahnyo salik, baalah sungguahnyo tidak dapek tidak baginyo salik pado perjalanannyo salik itu daripado banyak amal. Karano bahwa mamutuih yo salik dengan yo, karano mamutuih yo salik akan ikatan-ikatan nafsu, dan sampai yo salik kapado hadrat Tuhan. Mangko apabilo Mangko apabilo masuak iyo salik pado mujahadah, dan lah panjang atehnyo salik tu maso, ha, fa iza syara'a fil mujahadati wa talat alaihil muddatu, dan panjang atehnyo salik tu maso, rubbama kasala an ba'di anwa'il ibadat. Terkadang-kadang malas, maleh yo salik daripado setengah macam ibadat. Wal auradi, dan wirid-wirid. Allati rattabat alaihi, allati nan tiok-tiok, yang tataratib yo tiok-tiok atehnyo si salik. Fayasulu indahu syiddatil hammi. Syiddatul hammi wal ghammi. Mangko hasillah pado sisinyo salik, a nan hasil sangaik duko cito dan rusuah. Jadi duko, gham itu duko jo, ham itu duko jo. Kalau hammi itu berkaitan dengan yang akan datang, ya, maso akan datang. Dikhawatir. Kalau gham itu berkaitan dengan yang telah berlalu. Dan terkadang-kadang, wa rubbama tasawwala lahu nafsuhu at-tarka bil kulliyati. Dan terkadang-kadang mangaresi baginyo murid tu, baginyo salik tu, a nan mangaresi nafsunyo salik akan meninggalkan dengan sekalian. Ma'a kaunihi qad hasila indahu nau'in min ma'rifatillahi ta'ala. Sarato keadaannyo salik itu, terkadang-kadang hasil pado sisinyo salik itu, a nan satu macam daripado makrifatullah. Jadi, iko carito e, seorang murid tarekat, seorang penempuh jalan tasawuf itu tentu paralu banyak amal, perlu banyak wirid. Tapi yang namonyo manusia ko tantu ado sifat maleh tu kan ado, sifat bosan tu kan ado. Ado, nah mungkin rajin taruih je ndak. Nah mungkin sumangek taruih je doh. Ado tibo sasakali raso maleh, raso bosan itu kan. Nah, apolagi orang-orang apo, tarekat seperti Naqsabandiyah misalnyo itu, amalnyo banyak itu kan. Nah, jadi sesudah itu kadang-kadang tibolah penyesalan. Nah, tibolah penyesalan, baa kok tingga wirid ko, baa kok tingga ibadah ko. Ah, di sinan ko lah iko kaji kini ko. Jadi kadang-kadang dek tingga tadi itu timbul penyesalan, kadang-kadang tasawwala lahu nafsuhu at-tarka bi kulliyah. Dek karano ado penyesalan tadi itu, tibo lo sudah tu lai, tingga lah sado e. Samo contoh kama urang tingga sumbayang fardu e. Urang nan alun tagak sumbayang limo wakatu e kan. Tingga ciek, tingga duo. Tu kadang-kadang dek dah tingga ciek duo tu, tibo nan labiah barek, tingga lah sado e dulu. Nanti dimulai na baliak. Ah, ko bahayo ko. Ado pado itu ndak? Awak sabalah tingga-tingga je, lah bolong-bolong je kecek kan. Jadi dek bolong-bolong tadi ko, bukan nan bolong ko dikaja ni ditumbok ndak, tapi tingga lah sado e dulu. Ah, nanti diulang baliak, dimulai na baru baliak. Ah. Kan aneh tu ndak? Jadi nan tingga ko lah mambaok nan lah ado ko lo. Ah, ko salah ko. Nyo ko dapek ne, nan lah ado ko mambaok ditutuik ne, mah. Tambah rajin wak ne kan, ka datang, nan bolong tu ditutuik ne. Ko salah pola pikir model tu. Kalau awak lah tingga-tingga sumbayang, tingga je lah dulu sado e. Ah, nanti, iko yang samo je iko ko. Jadi lah tingga-tingga wirid tadi tu, lah bolong-bolong. Ah, ko kan kalau wirid kan sunaik dalam tarekat, ndak wajib ko kan. Ah, ndak sampurno doh, ha, gitu. Jadi, awak ndak lasuah, kalau ndak sampurno tu ndak lasuah doh. Tingga lah dulu, nanti lah ado na mood baru awak, dimulai bana baliak di awal. Sumangek awak baliak. Ah, jadi ko kecek pengarang di siko, jan awak model tu, jan maleh. Kadang-kadang, walaupun ado tingga wirid tadi tu, kato pengarang, kadang-kadang lah hasil satu jenis daripado makrifat. Dalam keadaan awak tadi tu ado tingga wirid, tingga ibadah sunnah, kadang-kadang lah diagiah dek Allah Ta'ala satu macam daripado makrifat. Fa arsyadahu Syaikhu radhiyallahu anhu ila annahu iza futiha lahu wijhatun minat ta'aruf ay nau'an minal ma'rifati, ka'an arafa bi tariqiz zauqi annallaha ta'ala hadirun ma'ahu, mutli'u ala halihi, au arafa zauqan annahu la fa'ila illallah, bi anna hasila lahu tajallil af'al, tajalliyul af'ali alladzi huwa tajalliyat indahum. Mangko mencerdaskan akan iyo si salik tadi, sia mencerdaskan Syekh radhiyallahu anhu kapado bahwasanyo pekerjaan, apabilo dibukakan orang baginyo salik tu satu wajah daripado makrifat, artinyo satu macam daripado makrifat, makrifah, seperti bahwa mengenal yo salik dengan jalan zuk, dengan jalan zauk, merasakan dengan kalbunyo bahwa sungguhnyo Allah Ta'ala, bahwasanyo hadir saratonyo salik. Lagi urang manengok atinyo ateh lakunyo salik. Jadi, inyo marasokan kehadiran Allah itu. Atau mengenal yo salik, hal keadaan zuk, bahwasonyo pekerjaan, bahwasonyo tidak ado si fa'il kecuali Allah. Tibonyo di satu keadaan, nyo marasakan bahwa hanya Allah yang berfi'il. Dengan bahwa hasil baginyo salik tu nan hasil tajalli af'al. Tu tajalli af'al namonyo, ado tajalli af'al, tajalli sifat, ado tajalli zat, gitu kan. Jadi kalau tajalli af'al, nyo marasakan batul-batul Allah sorang yang bersifat, yang berfi'il. Kalau tajalli sifat, nyo marasakan bahwa batul-batul hanya Allah seorang yang bersifat. Kalau tajalli zat, nyo marasakan, menyadari bahwa pada taraf level hakikat itu, hanya Allah yang wujud, gitu. Allazi nan tajalli af'al, iyonyo tajalli af'al ko baa iyonyo awal tajalli pado sisi mereka itu. Awal tajalliyat pado sisi mereka itu. A, baalah. Ha, ko jawab apo ko, ah? Jawab anna. Baalah sungguahnyo, mako janganlah hirau yo salik pado kutiko itu dengan sedikit amal. Jadi, kalau iko ko jan salah paham apo ko. Hati-hati ko surah ko jan salah paham. Iko artinyo sesuatu yang telah berlalu. Amalannyo amalan sunaik, wirid-wirid tarekat. Jadi, si murid ko dek karano tatingga, nyo maraso sedih lah kan, maraso risau, maraso berdukacita. Jadi, kato pengarang, jan sedih bana yang lah berlalu tu. Kadang-kadang, apabilo lah dibukak, walaupun sedikit amal, tetapi lah diberi awak makrifat, nah, itu suatu hal yang baik. Makrifat itu lebih berharga daripado amal awak tadi tu. Dan jan usuah bana. Karano bahwa sungguahnyo sangajo daripado amal itu, baalah sungguahnyo al-qurb, hampir daripado hadrat Rabbi. Dan baramulo terbukak demikian wajah, baalah baramulo dalil ateh demikian. Nah, manga usuah awak. Kalau lah tabukak satu wajah, satu jenis makrifat, berarti awak lah dakek ka Tuhan tu. Ha, jadi, jan usuah-usuah, jan dipikianyo itu. Kini ko giatnyo nan ka datang baramal baliak. Ha. Dan ateh bahwa sungguahnyo si salik tu, baalah sungguahnyo lah diperhatikan. Bahasonyo diperhatikan dengan yo salik. Dan bahwa salik, baalah sungguah-sungguah ka jadi yo salik daripado ahli kekasihnyo Allah. Wa qad takunu qillatil amali bisababi maradin ya'uquhu anhu. Dan terkadang-kadang adolah sedikit amal itu dengan sabab sakik yang melarang yo sakik akan yo salik daripado nyo beramal. Jadi kadang-kadang sedikit amal tu ndak dek maleh je doh. Maleh tu salah satu faktor. Nan kaduo bosan. Nan katigo sakik. Nah, lai nyo ingin beramal banyak, tapi dek sakik ma bisa. Kalau lah sakik, nan wajib je kadang-kadang lah susah ndak mangarajonyo. Apolagi yang sunat-sunat itu, wirid-wirid tarekat, ibadah sunat. Mangko apabilo hasil pado sisinyo salik itu satu macam daripado makrifat, dengan bahwa mangenal yo salik bahwa sungguahnyo turun sakik dengan yo salik tu banyo baiak daripado sehat, karano ma yang padonyo sakik itu daripado manaiakkannyo si salik. Dan bahwasanyo Allah baalah sungguahnyo mampabuek Allah dengan salik tu akan ma berkendak yo Allah. Baalah apabilo mako janganlah hirau yo salik kutiko itu dengan sedikit amal. Jadi kaji ko baulang baliak surah e untuak yang telah berlalu, bukan yang akan datang ko. Ha. Hirau yo. Hina izin, hina izin, kutiko itu, pado kutiko itu. Mako janganlah hirau yo salik pado kutiko itu dengan sedikit amal. Diulang baliak, kok kalau hati-hati surah ko bisa ko maremehkan amal ko. Ha. Jadi kan, banyak amal tu. Kacik pada kasih amal ndak apa, yang penting makrifat, ya. Jadi caliak konteksnyo dulu. Ha, caliak konteks dari apo ko, perkataan pengarang ko. Diulang baliak perkataan pengarang ko, kalam iko tujuannyo adolah yang namonyo manusia tantu ndak selalu rajin baibadaik tu doh. Ado maso maleh, ado raso maso bosan, kadang-kadang dek sakik. Di setelah berlalu itu, kadang-kadang awak maraso penyesalan tibo gitu kan. Nah, di penyesalan iko ko kadang-kadang bisa mambuek awak lebih parah. Ha, kecek tadi tu. Ha, lebih parah tu, tinggalah sadolah tu, samo jo apo itu. Nah, nak marapek kaji lah, baranti lah ngaji. Ha, samo jo itu, itu. Jadi kalau awak ndak mau dapek kaji tu, nan dicaliak nan indak dapek doh, nan dapek dicaliak. Alhamdulillah, lah salamo ko mangaji lai dapek juo kaji banyak sangenek. Ha, taruih ngaji, rajin awak deh. Tapi kalau ndak dapek dicaliak, salamo ko ngaji, banyak juo ngaji ndak dapek, anti je lah lai. Ha, tu yang dicegah pengarang siko ko. Jadi, digembirakan dek pengarang ko. Walaupun kurang amal yang lah balalu tu kadang-kadang kan, tapi kan kadang-kadang dapek je makrifat diagiah Tuhan. Diagiah kabar gembira namonyo, digembirakan. Jan rusuah. Berarti itu lah ado diagiah persen sangenek tu, ha. Lah diagiah satu jenis makrifat. Nah, di yang akan datang, kalau rajin, mungkin tambah banyak diagiah ciek lai tu, ha, satu jenis makrifat lai. Terima kasih. Jadi tu baco, mambaco apo ko, kadang-kadang urang baco teks yang samo, pemahamannyo beda. Ha. Jadi bisa malamahan kadang-kadang kalau ndak hati-hati manyurahnyo. Mangko bahwa sungguahnyo Allah baalah sungguahnyo tidak mambuka iyo Allah akan wajah, artinyo demikian wajah bagi engkau, fa innahu ma fatahaha, ai tilkal wijhah, laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilaik. Mako bahwasonyo Allah, bahwasonyo tidak mambuka iyo Allah akan wajah, artinyo demikian wajah bagi engkau, illa nan ka lai, iyonyo Allah baalah inyo menghendaki iyo Allah, bahwa memperkenalkan iyo Allah kepada engkau. Jadi artinyo lah dibuka dek Allah satu jenis makrifat itu, berarti Allah lah ingin apo tu? Lah ingin mandakek ka awak tu. Ingin Allah memperkenalkan diri ka awak. Tambah sumangek lah baibadaiknyo malai-malai. Jan patah sumangek. Artinyo menghadapkan iyo Allah akan engkau dengan karunia-Nyo Allah. Artinyo berhadap iyo Allah akan engkau dengan karunia Allah. Yuwajihuka, yuwajihuka bi fadlihi. Dan berhampir dan menghampir iyo Allah daripado engkau. Wa yuqarribu minka. Wa yatajalla alaika bi sifatihi wa asma'ihi, dan tajalli Allah atas engkau dengan sifatnyo Allah dan asmanyo Allah. Wala syakka anna dzalika a'zamu min kasratil a'mali zahirah, dan tidaklah ragu bahwasanya demikian, bahwasanya lebih besar daripado banyak amal yang zahir. Artinyo, pemberian Allah tadi itu tentu lebih tinggi nilainyo daripado amal kito yang zahir. Jadi, jan amal itu yang lah tingga tu mausuahan awak juo, cuma yang ka datang jadi pelokannyo. Adokoh tidak maliek engkau, alam ta'lam anna ta'arruf wa sunat ma'rifat huwa muriduhu alaik. Iyonyo Allah banyak orang mandatangkannyo makrifat ateh engkau, artinyo orang menghasilkannyo makrifat bagi engkau dengan jalan tafaddul, dengan jalan karunia. Dan baramulo amal, baalah baramulo engkau, baalah orang menghadiahkannyo amal kapadonyo Allah. Dan barang manokoh ma yang mahadiahkan engkau akan iyo ma kapadonyo Allah, daripado ma yang iyonyo Allah orang menghadiahkannyo ma ateh engkau. Ha, ma yang baharago. Amal itu awak menghadiahkan kepada Allah. Awak mempersembahkan kepada Allah. Kalau makrifat, itu adalah pemberian Allah ka awak. Jadi, pemberian Allah ka awak dengan pemberian awak kepada, apa yang awak persembahkan kepada Allah, itu ma yang baharago. Tentu baharago pemberian Allah kepada hambonyo. Fa inna hadiyatal abid wa in kana jalilah, wa in kanat jalilatan, hiya haqiratun bin nisbati ila hadiyatis sayyid, wa in kanat qalilatan. Mangko bahwasonyo hadiah hambo, sekalipun hadiah itu baado, yo hadiah tu baadonyo besar, agung, besar, iyonyo hadiah tu baadonyo hino, baalah sungguahnyo, iyonyo hadiah tu baalah sungguahnyo hino dengan menisbahkan kapado hadiah sayyid, hadiah tuan, gitu. Dan sekali, Itu sudah haqiratun tu. Sudah haqiratun tu salah cetak tu mah. Yang batua itu kan bin nisbati yang batua itu. Ah, sinan tu. Kosong. Isi. Ah, ba, sudah tu alif tagak, sudah tu alif, apa tu, apa ya, alif lam tu apa awal ya, bin nisbati. Dengan nisbah kepada hadiah tuan, ya, as-sayyid, ya. Bin nisbati, ya, Ji. Dengan nisbah kapado hadiah tuan, dan sekalipun jikok ado hadiah tu baru sedikit. Nah. Jadi kalau dari tuan, dari orang mulia tu ka orang hino, orang biaso, itu jangankan pitih, ndak, tando tangannyo barago juo lai. Nah. Tak tando tangan ciek ah. Tando tangan. Kalau urang gadang, ya, tando tangan, pangkak, tando tangan, tando tangan urang gadang ka. Nah, kalau pambarian awak kapado urang gadang, banyak anaknyo, ndak ado haragonyo, kurang haragonyo. Ateh bahwa sungguahnyo hadiah ambo pado di siko, baalah sungguahnyo, baramulo manfaatnyo hadiah, baalah baramulo kambali atehnyo ambo, tidak ateh tuan. Nah, untuak tu lo. Di ibadah awak, amal awak kapado Allah itu, kecewakan hadiah awak kapado Allah tu. Tapi sabananyo manfaat itu kambali lo ka awak baliaknyo. Ndak ado sabananyo, ndak sampai di Tuhan tu je doh. Arti lah tibo di Allah itu, kambali ka awak manfaatnyo baliak. Dan baramulo hasil, kambali atehnyo ambo, tidak ateh tuan. Dan baramulo kehasilan, wa hasilu ma zukira, dan baramulo kehasilan baalah baramulo, bahwa sungguahnyo sedikit amal, anna qalilal amali ma'al ma'rifati khairum min kasratil amali biduniha. Bahwa sedikit amal sarato makrifat baalah sungguahnyo lebih baik daripado banyak amal dengan indaknyo makrifat. Itu iyo ndak? Sabab makrifat itu isi. Amal yang zahir itu ibaraik tubuh, ibaraik rupo itu kan. Jadi kalau tubuah je, kalau apo namo ko, bentuk, rupo bentuk kalau ndak baisi tentu kurang hargo e. Jadi banyak amal tanpa makrifat, itu nilainyo tu kurang. Sedikit amal, tapi baisi makrifat, itu nilainyo tinggi. Jadi, artinyo, kembali ke yang tadi baliak, walaupun di yang telah berlalu itu awak ado tingga amal, atau kurang amal, tapi di saat awak kurang amal tadi tu dapek diagiah dek Allah makrifah. Nah, tu kan baharago tu. Jan usuah bana. Kalah tinggi nilai amal awak tadi tu. Ha, tu mukasuik. Mangko apabilo hasil bagi salik satengah makrifah, baalah apabilo sapatuiknyo bagi salik, bahwa berhadap hatinyo salik kapado hadrat maulanyo salik. Karano bahwa manambahi iyo maula akan iyo salik daripado makrifahnyo maula. Nah, jadi tu apabilo, ulang baliak, apabilo hasil bagi salik satengah makrifah, dapek sabagian makrifah, baalah apabilo sapatuiknyo bagi salik, bahwa menghadap yo salik, menghadap hatinyo salik kapado hadrat maulanyo salik, karano bahwa manambahi maula akan yo salik daripado makrifahnyo maula, dan kurbnyo maula, dan menghampiri, dan hampirnyo maula. Jadi, kalau lah diagiah sanganek tu, tambah mandakek awak, tambah sungguah awak, jan patah sumangek dari tadi tu, jan rusuah-rusuah tu. Lah banyak tingga-tingga ko amal lah, nanti, lah, ndak mungkin awak ko doh, tu ndak buliah. Tapi harus sepatutnyo menghadap hatinyo tu. Makin menghadap dan makin mendekat, mudah-mudahan ditambah yang maripah nan sangenek diagiah tadi ditambah, mudah-mudahan ditambah untuk yang akan datang. Dan duko cito yo salik dengan demikian akan labiah banyak daripado duko citonyo salik dengan amal yang zahir. Jadi seharusnyo makrifah tadi jadi perhatian. Kok ndak dapek makrifah yang akan datang ko, ha, itu yang mangusuah hendaknyo. Bukan dek karano kurang amal di balakang tu dikana. Jadi karano itu, ingin awak tambah makrifat, tentu tambah rajin beramal untuk yang akan datang. Dan karano ini adolah amal orang arif mereka itu yang zahir baadonyo sedikit pado akhir pekerjaan mereka itu. Dan sanantiaso mereka itu mengasihi mereka itu kapado permulaan, karano ma yang padonyo ma tu daripado banyak nur dengan sabab banyak amal. Jadi kalau orang arif, kalau di akhir-akhir perjalanan tentu amalnyo tu ndak sabanyak di awal tu lai. Sedikit pado akhir perjalanan pekerjaan mereka itu. Baa mangko sedikit, sababnyo lah lamo beramal. Tu ndak mungkin lo ka samo lo, ndak. Jadi kan mulai mangaji, ndak mungkin lo samo rajinnyo doh kalau jo urang lah jadi ungku. Ha, yo, Haji. Kalau urang tu mangaji, ya disuruah laki jadi ungku, tu rajin tu wajar, ya. Tapi kalau lah jadi ungku, rajin mangaji, tu luar biaso tu. Tu ndak. Jadi, iyo tu. Kalau urang lah jadi ungku, tantu ndak samo rajin mangaji jo lai jo urang yang mangaji, sadang mangaji di surau. Tu ndak samo, baa namo tu, banyak buka kitab tu lai, ndak. Kalau jadi ungku, tantu karajo lah banyak. Dicoba contoh awak kini ko sakali saminggu ngaji, ndak? Ah, yo, karajo tu lah banyak. Ah, samo dek ko, sedikit pado akhir pekerjaan mereka itu. Dan senantiaso mereka itu mengasihi mereka itu kepada permulaan. Jadi, walaupun mode itu bananyo, sabananyo suko yang permulaan dulu tu. Ah, sabab karano ma yang padonyo ma tu daripado banyak nur dengan sabab banyak amal. Jadi, kalau di awal-awal dulu tu banyak amal, banyak nur. Nah, jadi, sabananyo mereka masih suko dengan permulaan, yaitu ketiko masih banyak amal. Ya, apo alasannyo? Karano dengan banyak amal tadi, banyak nur. Nah, banyak amal, mako Allah berikan banyak nur. Daripado banyak nur, dengan sabab banyak amal, kemudian berkato yo pengarang. Sadang elok. Tangguang diantian, bah, caro dia, kan? Insya Allah, aman.